Укх вай вӀашагӀкхетача балха вай болх чакхбоалаш, цхьа ши дош аьнна, дӀа-хьа къасталехь, е болх вӀашагӀбелла кегийча наха баркал а дар аз. ТӀаккха цхьацца болчар цӀи йоаккхаргья аз, Дала аьннадале, е болх вӀашагӀболаш бола кегий нах эггара хьалха латташ бараш. Цар оагӀув хьаллаьца цхьана тӀехьа латташ бараш. ТӀаккха е Микаил, е Ӏумар, Ӏосман, акхар новкъостий, е Увайс, кхы дӀахо дӀабараш, тахан цхьа шу ха я, е совет старейшин яха, е боккхагӀбар чубовла, е совет старейшин вӀашагӀъелла. Укх цхьан шера хьалха, шу хьалха шиъ мара ассоциаци яцар вай. ХӀанз укх цхьан шера ялх ассоциаци я вай, ворхӀлагӀа хӀанз цхьаькха вӀашагӀйолаш я вай. Совет старейшин я вай, Ассамблея ингушей во Франции яхаш цхьаькха я вай. ТӀаккха из деррига чӀоагӀа дика гӀулакх да, хӀара вӀашагӀйолча организаци дукха группаш, дукха гӀалгӀай кегий нах, гӀалгӀай боккхагӀбараш, зӀамагӀбараш, берригаш юкъе чубоагӀаш да. ТӀаккха цо вайга хьахьокх вай цхьа Ӏаш хилар, вай барт хилар. ТӀаккха шоай гӀулакхаш, шоай моттиг йита-йита, хьалха баьнна, е болх дӀахьожабаь укх кегийча наха къаьстта баркал а дар аз. АллахӀа ший къахетам Дала сий долда акхар. Дала иштта шоай дӀаболабаь никъ дӀачакхбаккха Дала аьттув болба акхар. Дала ший барт тоаболба акхар. Дала ший зерат къоабал долда укх гӀулакха хьа мел баьхкачар. Гаьннара, кхыча мехкара хьабаьхка нах ба укхаза тахан, зерате хьабаьхка. Хоза хьа а баьхка, хоза сагӀа а кхийтта, хоза зерат а даь, моттиг а, вай байнараш дагалаьца, Дала къахетам царех болба. Иштта дӀа-хьа къастаргда тхо, Дала аьннадале. Дала ший тӀехьа тӀайоагӀача хана иштта вӀашагӀдеттала, даха дахка Дала эша ма долда. ТӀаккха цхьа культурни гӀулакхаш да акхар доладаь, вай къам дӀадовзийта аьнна. Цхьан бетта шиннахьа вӀашагӀкхийтта хиннаб ераш. Ераш шоаш дӀабийха хиннаб. Акхарца лерхӀам беш, кхыдола къамаш дӀа а бехаш, кхыдола къаман нах хьа а бехаш, дуккха хьаьший хиннаб вайцига хьабаьхка. ТӀаккха массане хоза самукъа доалаш, дӀабодаш болх ба. ТӀехьагӀа кхычахьа городашка массанахьа вӀашагӀдетталуш, укх тайпара болх ма хулла. Вай дезал, кхалнах, зӀамига варг, воккха варг хьа вӀашагӀдетталуш, Дала аьннадале, болх моттиг дӀахьоргья вай. Дала вӀашагӀдетталда, даха дахка Дала эша ма долда. Даьла раьза хилва шоана цхьаькхаза массанена. ТӀаккха цхьаькха цхьа дехар дергдар вай. Укх Франце, Европе болаш бола вай гӀалгӀай вежарашка. Укх тайпара белхаш вай цхьа Ӏаш хургдолаш, массанахьа вай дӀа-хьа ахар хургдолаш, укх мо метте тӀабахкар, е мо организацеш вӀашагӀйохкар ма хулла, е бицу къож беш, е гӀулакх дӀадахьа деза вай. Массанега дехар да, воккхачунга, зӀамигачунга, вай къаман мел болча нахага, е дӀахозача метте, бокъала, Даьла ший духьа аьле, Даьла духьа вай долаш дола, дӀахьош дола хӀама Дала кӀалдутаргдац вай. Дала иштта вӀашагӀдетталда, дӀачакхдала аьттув болба. Цхьаькха цхьа хӀама дар, укх вай вежарашца уллув волаш, акхар чӀоагӀа тешал деш волаш, вай тешал де йиш йолаш, вай бусалба волаш, вай къаман волаш, гӀалгӀа волаш, къонах волаш, новкъост вар Ахьмада воӀ Къурейш. Из дӀакхалха ва из зӀамсаг. Укхаза дӀакхалха, дӀацӀавихьар из. Дала ший къахетам болба цох, Дала гешт долда цох. Дала иман, сабар лолда цун даьшта, ноаношта, цар тайпах мел болча наха. Дала даькъала волва из. Из мо бола нах хьоабача хоза хет, новкъосташта хоза хет, хӀана аьлча, дика вар хьоаве яхаш, дика вар хьоаве оалаш да-кх. Цу зӀамсага тӀера Даьла ший духьа дуӀа де, дӀа-хьа къаьстта бакъахьа хургдарий вай. Адам дел Ӏа цунна дуӀа. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر له وارحمه وأحسن من فتنة القبر والنار. اللهم صل على محمد. اللهم اغفر له وارحمه وأحسن من فتنة القبر والنار. اللهم صل على محمد. بحرمة تيسير سورة الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم. Дала къахетам болба цох, Дала иман, сабар лолда. Дала даькъала волва. Даьла раьза шоана хилва, Дала могаш-маьрша лолда. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل